Os ydych wedi newid eich cyflogaeth, mae angen i chi ddweud wrthym. Dewiswch yr opsiwn Fy nghyflogaeth o'r ddewislen Fy nghyfrestriad i fynd â chi i'r dudalen cyflogaeth. Sylwch, os ydych yn newid i rôl sy'n gofyn am gyfrestriad gwahanol, bydd angen i chi hefyd gyflwyno ffurflen Newid mewn cyfrestriad. Gellir gwneud hyn drwy'r tab Fy hysbysiadau. Yma, fe welwch eich cofnod cyflogaeth gyfredol. Os oes gennych chi fwy nag un cyflogwr, mae angen i chi ychwanegu manylion eich cyflogaeth newydd. I wneud hyn, cliciwch ar y botwm Ychwanegu manylion cyflogaeth newydd ar y dudalen. Ychwanegwch fanylion eich rôl newydd yn yr adrannau gofynol, gan gynnwys pryd y gwneithoch ddechrau rôl hon ac os mai dyma'ch prif gyflogaeth. I ddewis eich cyfeiriad gwaith, dechreuwch deipio enw eich cyflogwr neu god post cyfeiriad gwaith yn y blwch a dewiswch y cyfeiriad cywir o'r gwymplen. Yna, bydd angen i chi ddewis ymha leoliad rydych chi'n gweithio a gyda phwy. Cliciwch ar Arbed a Chai i ychwanegu'r gyflogaeth hon. Sylwch, mae'n bwysig eich bod yn dweud wrthym pan fyddwch yn gorffen mewn rôl. Os oes unrhyw rai o'ch cofnodion cyflogaeth eraill wedi dod i ben, gwnewch yn siŵr eich bod yn diweddaru hyn ar eich cyfrif. Bydd eich cyflogaeth newydd nawr yn ymddangos yn eich rhestr gyfredol. I ddod â hen gyflogaeth i ben, cliciwch y saeth a dewiswch y botwm perthnasol. Bydd angen i chi ddweud wrthym y dyddiad y gadawoch a dewis y rheswm dros adael o'r gwymplen. Cliciwch Arbed a Chai i ddychwelyd i'r dudalen cyflogaeth, lle na fydd y gyflogaeth a ddaeth i ben bellach yn ymddangos yn eich rhestr gyfredol. Cofiwch ddewis prif swydd newydd os ydych yn dod â hen swydd i ben.